hayas permitido incluso leer este poema precioso dedicado a las madres, a todas las madres, a las que están todavía aquí y a las que están, como la mía, en la otra orilla de la vida. Llanto por una madre. A mi madre y a todas las madres que se han ido, pero que permanecen en nuestro corazón siempre. Tiene tres partes, la primera es presentimientos. Hoy, madre, te he mirado y como si de un sueño se tratara, he visto desdibujarse tu cuerpo entre velos de niebla y humo blanco. Melodías preñadas de muerte se confunden con cantos de pájaros y el claro aire se llena de rumores negros y de suspiros vagos. La tarde, herida por lanza de sombras, derrama sus tristes notas de melancolía sobre la oscura noche del alma rota. Amasijo de tedio, decrepitud, vacío, sentimientos sutiles labrados con ansia durante horas lentas de monótono hastío. Todo a mi alrededor se torna grave y de repente percibo muy pequeña la sala que en la infancia me pareciera grande. El silencio quieto habla de tenues anhelos y a golpes de lluvia y nostalgia se derrumban verdades, antaño absolutas, hoy convertidas en quimeras de secreta magia. Pensamientos viejos descienden indecisamente hacia verticales laberintos nuevos. Impotencia. Intento atrapar el tiempo, verterlo en un valle de infinitos instantes para que no transcurra, para que nunca lleguen las horas innombrables y la penumbra negra permanezca distante. La muerte. Te fuiste con la última aurora violeta, pero vives. Y tu risa de primavera blanca aún florece en las azucenas, porque entregaste tu sangre y dejaste sin aceite la lámpara que ardía en tus entrañas, porque alzaste el vuelo por encima de nubes de miedos, desgranando tu amor a raudales, porque bebimos hasta la última gota del agua fresca que guardabas en tu vasija y nos tragamos tu alma. Te siento respirar conmigo y fluir con mi sangre, porque tú, toda entera, madre, formas parte de la luz que irradia la estrella de mis noches. Thank you.